Iawn, croeso i'r pedwerydd fideo yn y cyfres yma ar LMC. So yn y fideo diwethaf, wnaethon ni edrych ar sut i adio a thynnu yn LMC. A nawr, yn y fideo yma, mae rhaid ni edrych ar sut ni'n mynd i ailadrodd o fewn iaith rhaglenni Iaith Gydosod. A hefyd, sut ni'n mynd i wneud penderfyniadau, sut ni'n gallu canghennu a penderfynu os ni eisiau wneud rhyw fath o cod neu ddim. Felly, y cyfrwyddyd nesaf, bydd angen chi gwybod yw go to neu branch always. Mae hwn jyst yn ffordd o canghennu. Chi'n gallu penderfynu os chi eisiau mynd nôl i rywle neu neidio i ryw rhan o'r cod. A'r mnemonic ar gyfer hwn yw bra, a wedyn chi'n dilyn fe gyda newidyn. So un yw newidyn, just fel pan chi'n ddefnyddio adio a tynnu a storio a llwytho. Iawn, so y digit flan o'r cod yw 6, sydd yn golygu i y branch always. A beth mae hwn yn neud, mae'n newid y rhifydd y rhaglen i'r lleoliad cof eich chi'n rhoi mewn. Okay, gallwch chi roi rhif mewn, 00, a byddai'n neud yn ôl i'r llinell gyntaf, sef llinell 0. Neu gallwch chi roi enw newidyn mewn, a chi'n gallu labelu llinellau o cod i dweud pa llinell chi eisiau mynd nôl i, neu mynd ymlaen i. Iawn, a wedyn ar ôl y lleoliad cof cael ei leitho i rhifydd y rhaglen, mae fe'n gweithredu beth bynnag yw'r cod ar y llinell yna, neu yn y lleoliad cof yna. Iawn, so cwbl o tasgau cyflym. So mae gen ni tasg dolenni. So, creu rhaglen sy'n caniatáu i'r defnyddiwr fewnbynnu rhifau am gyfnod amhenodol, felly am byth, ac yn allbynnu pob rhif. So gawn ni agor LMC. So mae gyda ni angen cael mewnbynnu rhifau am gyfnod amhenodol. So just un mewnbyn. Ydy'n gweud i storio nhw? Na. Mae jyst yn gweud bod yn rhoi nhw allan yn syth. Ond, ni ddim eisiau bod y rhaglen jyst yn gorffen nawr. Ni eisiau gwneud e tro ar ôl tro am byth. Felly yn lle defnyddio halt, beth mae wir angen ni'n defnyddio fan hyn yw bra. Ond ni'n goffi gweud wrtho fe pa llinell ni eisiau mynd nôl i. Felly beth chi'n gallu wneud cyn y cyfarwyddiad ar unrhyw linell, so yr un gyda mewnbyn fan hyn, imp, cyn hwn fi'n gallu rhoi gair neu rhyw fath o label. Okay, a fi wedi gael ein dechrau y cod yw e. So, cofiwch meddwl am rhyw fath o enw synhwyrol, sydd yn gwneud synwyr. A wedyn, fi'n gweud fi eisiau chi mynd nôl i'r llinell sydd gyda'r label dechrau. So, byddai'n cymryd mewnbyn, rhoi allbwn, a wedyn pob tro mae'n mynd i neidio nôl i'r llinell cyntaf, a wedyn ni wedi creu dolen, ni wedi creu loop. So, gan ni profi bod e'n gweithio. Ni wedi crynhoi. Rhedeg y rhaglen, yn gofyn am fewnbyn, fi drwy 2 i mewn, a mae fe'n allbynnu 2. A mae wedi mynd nôl i'r dechrau. A chi'n gweld hwn, wrth ni'n mynd drwy, mae'n cyrraedd fan hyn, mae'n gweld, fi gaffi mynd nôl i box 0, a mae'n neidio nôl. A mae'n mynd fel cylchrediad trwy y 3 peth yma, 3 cyfrifiad. 5, allbynnu 5, mae'n neidio nôl. Ac yn y blaen. So dyna diwedd y rhaglen na. Tasg 2. Creu rhaglen sy'n caniatáu i'r defnyddiwr fewnbynnu rhifau am gyfnod amhenodol ac yn allbynnu'r cyfanswm ar ôl pob rhif. Felly beth mae hwn yn golygu yw, os fi'n rhoi rhif i mewn, gweud bod fi'n rhoi 3 i mewn, mae fe'n allbynnu 3. Wedyn fi'n rhoi 5 i mewn, mae fe'n allbynnu cyfanswm hyd yn hyn, so mae'n allbynnu 3 adio 5, sef 8. Wedyn fi'n rhoi 2 i mewn, a mae'n allbynnu 10, ac yn y blaen. So mae'n cadw cyfanswm wrth i ni'n rhedeg trwy'r rhaglen. Felly, dwi ddim yn anhebygol iawn, ddim yn gwahanol iawn i'r rhaglen yma, ond mae'n rhaid i ni cadw trac o cyfanswm. Felly bydd rhaid i ni cael newidyn. So fi'n cymryd mewnbyn,
A beth fi'n mynd i wneud yw adio cyfanswm iddo fe. Nawr, ar y ddechrau, bydd y cyfanswm yn 0. Fi'n goffi diffinio fe. So fi'n cymryd y mewnbwn. So gweud bod fi wedi rhoi 3 mewn. Fi'n adio'r cyfanswm iddo fe. Falle bod yn 0 ar y dechrau. So 3 yw 0 yw 3. A fi'n rhoi mas 3. Ond, ar gyfer y tro nesaf, mae angen i'r cyfanswm wedi newid. Dwi ddim yn 0 pob tro. Rhaid ni newid e. Felly, beth ni'n gyfer wneud yw unwaith ni wedi adio y cyfanswm i beth sydd yn y croniadur yn barod, y mewnbwn. Wedyn ni'n storio hwnna ar y cyfanswm hefyd. Felly mae'n diweddaru a pob tro ni jyst yn adio y cyfanswm at y mewnbwn ac yn storio fe ac yn y blaen. Felly, os ni'n rhedeg y rhaglen, rhowch fewnbwn, so 5. Okay, mae wedi allbynnu 5, a chi'n gweld bod cyfanswm wedi storio mewn fan hyn yn box 5. So, byddwch chi'n gweld hwn yn newid bydd yn adio i'r mewnbwn pob tro fi'n neud hwn. So, os fi'n rhoi 10 i mewn. Mae croniadau gyda 15, a nawr mae hwn gyda 15, so mae cyfanswm yn diweddaru pob tro. So, 15, wedyn os fi'n rhoi 30, so fi'n mynd lan i 45. Dyna ni. Felly, tasg arall wedi wneud. Mae'n digon hawdd i defnyddio dolen branch always yn LMC. Pryd mae'n dod yn fwy cymleth yw pan chi'n defnyddio branch if 0. So, beth ni'n galw conditional branching yn Saesneg ac yn Gymraeg, Canghennu a modal. Felly, ar gyfer branch if 0, z yw'r mnemonig, brwdd. Chi'n dilyn hwn gyda newidyn eto i gweud pa llinell chi eisiau neidio i. A beth oedd hwnna'n neud, yw mae'n diweddaru rhywedd y rhaglen i'r lleoliad cof chi wedi enwi, os mae'r gwerth yn y croniadur yn hafal i 0. So mae fe ond yn neidio i lle chi eisiau fe mynd, os mae beth sydd yn y croniadur yn hafal i 0. Okay. A mae opsiwn arall hefyd. So hwn yw branch if 0 o positive. So yw'r mnemonig. A mae hwn yn neud yr un peth. Mae'n neidio i'r lleoliad chi wedi enwi, dim ond os beth sydd yn y croniadur yn 0 neu yn positif. Iawn, so fel hwn, chi'n gallu gwirio os yw gwerth yn y croniadur yn positif neu negatif, a wedyn gwneud rhywbeth, gwneud penderfyniad yn seiliedig ar hynny. A mae hwn yn gadael i ni cymharu gwerthoedd yn LMC. So, does dim ffordd, chi'n methu defnyddio if statement yn LMC, does ddim bodoli. Yr unig ffordd i ganghennu yw, beth ni'n gallu gwneud yw tynnu un rif o'r llall a wedyn canghennu yn seiliedig ar y canlyniad yna. Okay. So, mae'r rhaglen yma yn cymharu 2 rif. Mae'n cymharu rif 2 a rif 5. Felly, mae yna gwerthoedd penodol fan hyn, ond mae'r rhaglen yma yn gweithio'n well pan chi'n meddwl am rhif 1 a rhif 2. Chi ddim yn gwybod pa rhif yn union, mae'n dibynnu ar beth mae'r mewnbwn o'r defnyddiwr yn. Ond sut mae hwn yn gweithio yw, ni'n llwytho 2. Okay, so 2 yw'r rhif, wedi enw 2 fan hyn. Fi'n tynnu 5, a fi'n gwirio'r ateb. So 2 tynnu 5, a wedyn ni'n gweud, OK, os mae hwn yn positif, fi'n mynd i neidio lawr i y llinell ni wedi labelu fel output 2. So fi'n neidio lawr i fan hyn. Nawr, yn y achos hwn, mae 2 ddim yn fwy na 5. So,
bydd yr ateb yn negatif, nid yn positif. So beth sydd yn digwydd wedyn yw dyw e ddim yn neidio, mae'n mynd anwybyddu y llinell yma, a mae'n symud ymlaen i'r cyfarwyddiad nesaf. So felly bydd e'n llwyth o 5, allban i fe a gorffen y rhaglen, a bydd e byth yn neud hwn. Felly, mae'r rhaglen yma yn gweithio mas pa rif yw'r un fwyaf. Oherwydd mae'n 2 a 5, mae'n gweithio mas bod 5 yw'r fwyaf, a mae'n allban i fe. Ond, dychmygwch bod 2, actually, mae fe'n fwy na 5. Dwi ddim, ond dychmygwch bod e yn. Beth bydd yn digwydd wedyn? Wel, os mae 2 yn fwy na 5, pan fi'n tynnu 5 i ffwrdd y 2, bydd e'n positif, oherwydd mae 2 yw'r rif fwyaf. Felly, mae hwn yn wir. Bydd y canlyniad yn wir, yn positif. Felly, fi'n mynd i neidio lawr, fi'n mynd i osgoi rhain, anwybyddu nhw, neidio lawr i'r llinell yma, lle fi'n llwytho o rif 2, a wedyn fi'n allban i fe a gorffen y rhaglen. So mae'r rhaglen hwn yn gallu cymharu 2 rif, a mae'n gallu gweud pa un yw'r fwyaf a allban i fe. Iawn. Felly, beth ni'n mynd i neud trwy nawr yw creu rhaglen sy'n caniatáu y defnyddiwr fewnbwn i 2 rif ac allban i'r rhif lleiaf. So, cyferbyn i'r tasg diwethaf. So, pan chi'n ceisio wneud hwn, falle bydd edrych ar y rhaglen yma yn helpu chi. Ond trwy yma, yn lle allban i y rif fwyaf, ni eisiau allban i y rif lleiaf. Okay. Ceisiwch wneud y tasgau yma, gosgi pause, a wedyn dewch nôl a byddai'n dangos chi sut i wneud e. OK, so gan i gael gwared o hwn. A ni eisiau creu rhaglen sy'n caniatáu i'r defnyddiwr fewnbynnu 2 rif ac allbynnu'r rhif lleiaf. A mae awgrym fan hyn, os newch chi A tynnu B, a bod y nifer yn positif, yna mae A yn fwy na B. OK. Felly, gawn ni ddechrau drwy cymryd 2 mewnbwn. A storio nhw fel rhif 1 a hefyd storio rhif 2 a gallu rhoi rhif 1 dat yn barod, rhif 2 dat, cadw nhw lawr fan hyn, a does dim rhaid i fi rhoi gwerthoedd iddyn nhw oherwydd fi'n cael nhw o'r mewnbwn o'r defnyddiwr. Nawr beth fi eisiau gwneud yw cymharu y rifau. Gallai fi llwytho rhif 1 a tynnu rhif 2, ond oherwydd mae rhif 2 yn barod o fewn y croniadur, oherwydd dyna beth o'n i wedi cael mewnbwn o diwethaf, yr ail mewnbwn, wedyn, beth ni'n gallu gwneud yw just tynnu rhif 1. So ni'n gwneud rhif 2 tynnu rhif 1. Okay. Let's remove the lawr fan hyn. Rhif 2, tynnu rhif 1. Yw beth ni'n neud. A nawr, ni eisiau gweld beth yw'r ateb. So, ydy'r ateb yn positif neu yn negatif? So, fi'n rhoi branch if positive. A fi eisiau neidio i rywle. So, gan i meddwl beth ni'n mynd i enwi y llinell. So, os mae rhif 2 tynnu rhif 1 yn positif, mae hwnna'n golygu bod rhif 2 yw'r mwyaf. Ond, mae'r rhaglen yn gofyn i fi i allbynnu y rhif lleiaf. Felly, fi eisiau allbynnu rhif 1 yn yr achos hwn. So, allbynnu 1. Wedyn fi'n creu llinell rhywle. Rhoi digon o lle. Allbynnu 1. Lle fi'n llwytho rhif 1. Allbynnu fe. A gorffen y rhaglen. So ni wedi gorffen y Canghennu. Y Canghen os mae hwn yn positif. Ond os mae fe'n negatif, beth bydd yn digwydd yw bydd yn anwybyddu y naid a bydd yn symud ymlaen i'r cod nesaf. So rhwng y 2 peth yma, ni'n gofyn rhoi mewn yr achos, neu y Canghen, beth ni'n neud os mae fe'n negatif.
A ni'n neud y gwrthwyneb. Ni'n allbynnu rhif 2. Felly fi jyst yn llwytho rhif 2. A fi'n allbynnu fe. A dyna ni. Felly gan ni'n profi fe. Os fi'n rhoi 10 i mewn. Wedyn fi'n rhoi rhif 5. Dyle 5 cael ei allbynnu. Chi'n gweld bod gwerth y croniadur yn negatif. O dde. Felly, mae fe'n allbynnu 5. A beth os fi'n neud e y ffordd arall o gwmpas, fi'n rhoi 5 gyntaf. Nawr, rhif 1 yw 5, a rhif 2 yw 10. So, gwahaniaeth yw 5, a mae'n positif, felly bydd yn neidio lawr i allbynnu rhif 1. A dyna beth mae'n neud. Felly, pan chi'n rhaglennu rhywbeth o hwn, a yr un beth mewn unrhyw iaith, os chi'n cael rhyw amod, a cwpl o canghennu yn dod yn seiliedig ar y amod yna, chi eisiau profi bod pob cangen yn gweithio. Jyst i wneud siŵr bod y rhaglen yn gweithio fel chi eisiau. Iawn. Tasg 2, creu rhaglen sy'n caniatáu i'r defnyddio fewnbynnu 2 rhif drwy ar ôl tro a gwirio a adyn nhw'n gyfartal. Peidiwch ag allbynnu rhif oni bai ei bod yn gyfartal. Felly, fewnbynnu 2 rhif tro ar ôl tro. So, ni'n gwybod fod i angen wneud hwn. Fewnbynnu 2 rhif. A wedyn mi eisiau gwirio ydyn nhw'n gyfartal. Felly, os mae'r 2 rhif yn gyfartal, fi'n gallu cymharu nhw trwy wneud un tanu'r llall a gweld os yw'r ateb yn 0. Os maen nhw'n gyfartal, maen nhw'r un rhif, felly bydd e'n 0 pob tro. Os maen nhw ddim yn gyfartal, bydd e'n unrhyw rhif arall. Felly, fi'n gallu rhoi mewn branch if 0. Okay. So, Canghennu os mae fe'n 0. A falle gallu ni wneud allbynnu. Oherwydd, os mae fe'n 0, ni'n allbynnu. Fi'n credu, can we just gwirio hwnna. Peidio ac allbynnu'r rhif oni bai y bod yn gyfartal. Ie, so ni ond yn allbynnu fe os mae'r rhifau yn gyfartal. So allbynnu, so fi'n gofyn neidio lawr i rhyw llinell o'r enw allbynnu, lle fi yn, wel, allbynnu. O, ddim yn gorffen y rhaglen. Os da ni ddim yn allbynnu, y peth nesaf dylwn ni'n neud yw neidio nôl i'r ddechrau. Ni eisiau neud hwnna pob tro. Dim amod. Unwaith ni'n neud hwn, os nad yw hwn yn wir, neidio nôl i'r dechrau. So ni angen rhoi dechrau, branch always i ddechrau, a wedyn labelu fe. Okay, a wedyn, os ni'n mynd i allbynnu, ni dal eisiau mynd nôl i'r dechrau. Felly, fan hyn hefyd ni'n rhoi branch i'r dechrau. So ni'n cymryd i doi mewn bod y storio nhw. Actually, dim hyn yn oed. Oedd wedi gwneud ni storio nhw? Herwydd dyn ni byth yn llwytho, does dim angen storio. Os na. Os. Nes i bron neu cangymeriad fan hyn. Felly, os fi jyst yn rhoi output fan hyn, unwaith fi'n neidio lawr, mae fe wastad mynd i rhoi allan 0. A reswm yw, yr unig tro bydd hwn yn digwydd bod ni'n neidio lawr yw os mae beth sydd yn y croniadur yn 0. Felly os mae fe jyst mynd i allbynnu beth sydd yn y croniadur, sef 0 pob tro. Beth ni'n gofyn wneud yw pan ni'n allbynnu, ni'n gofyn llwytho un o'r rhifau, naill ai 1 neu 2. Rhaid ni'n rhoi rhif 1 am nawr. A wedyn allbynnu. Iawn, so os ni'n rhedeg hwn, dys i prwyf yn gweithio. Mae yna un llinell ni'n gallu cymryd mas hefyd. Felly, rhoi 10 i mewn.
os fi'n rhoi 3 mewn, maen nhw ddim yn gyfartal, felly dylai fe ddim allbynnu unrhyw beth, just mynd nôl i'r dechrau. Dyna ni, felly os fi'n rhoi 5 i mewn, a 5 eto. O. Nes i ail crynhoi y rhaglen? Pam dwi heb allbynnu 5? Gan i trial eto. Pimp. A 5. Dwi'n anghofio rhoi tynnu mewn. Dyna ni, right. Tynnu rhif 1. Gobeithio bod chi wedi sylwi y camgymeriad cyn i fi wneud e. So, os nad chi'n tynnu unrhyw beth, chi'n methu wir cymharu unrhyw beth. Gyd o fi wneud oedd gweld ydy rhyw 2 yn 0. A dwi'n meddwl, ond ni byth di roi 0 mewn. Felly, 5. A 5. Dyna ni. Nawr mae'n allbynnu rhif. Ond, fel ni'n gweud yn gynharach, does dim angen un llinell sef gan fy mod i ond yn llwytho rhif 1. Oedd o'n swn uchel. Does dim angen storio rhif 2. Fi beth yn defnyddio fe eto. Felly, dylai hwn dal gweithio. Fi roi 3. A mae di allbynnu 3. Os fi'n rhoi 2. A 4 i mewn. Dwi ddim yn allbynnu. OK, so nes i bach o gamgymeriad fan'na. Ond wedi llwyddo i wneud y tasg yna. Tasg 3. Creu'r rhaglen sy'n cymryd mewnbynau dro ar ôl tro ac yn ei hallbynnu dim ond os ydyn nhw'n 0. So mae hwn yn haws. Ni'n gofyn am mewnbwn. A wedyn ni jyst yn gwirio ydyn nhw'n 0. Os maen nhw, ni'n allbynnu. Os na, ni jyst yn mynd nôl i'r ddechrau. Felly, does dim hyd yn oed angen storio a llwytho unrhyw beth. Gyd sydd angen ni'n neud yw cymryd mewnbwn, gwirio, ydy yn 0. Os ydy, ni'n allbynnu. Os na, ni'n mynd nôl i'r dechrau. Dechrau. A lawr fan hyn, gallu gwneud allbynnu. Gallu jyst rhoi out. A wedyn, ni'n amadrodd, so ni'n mynd nôl i'r dechrau. Ond dyna fe. O'n i'n swnio'n hyderus fan'na, so gan i'n profi bod hyn yn gweithio. So, os mae'n mynd 3, bydd e ddim yn allbynnu unrhyw beth. Na fe ond yn neud e, os fi'n rhoi 0 i mewn, mae'n allbynnu 0. So, pob tro, fi'n rhoi 0, bydd yn allbynnu, ond unrhyw rhif arall, dim byd. So, tasg braidd yn haws. A wedyn, yn debyg i cwestiwn 3, creuwch rhaglen sy'n allbynnu popeth heblaw am 0. So ni ond yn allbynnu os mae fe ddim yn 0. Felly ni'n goffod wneud rhesymeg ffordd all rownd. Felly, pan fi'n cymryd mewnbwn, fi'n gwirio ydy yn 0. Os ydy yn 0, fi jyst yn mynd nôl i'r dechrau. So, dechrau. Os nad yw yn 0, wedyn, so y llinell nesaf dylai fod out.
fi'n rhoi allan os nad yw'n 0, a wedyn fi'n mynd nôl i dechrau. Felly, dyna gyd sydd angen. Cymryd mewnbwn, gwirio ydy yn 0. Os mae fe'n 0, jyst mynd nôl i dechrau. Ni ddim yn gwneud unrhyw beth arall. Os mae fe ddim yn 0, ni'n allbanu fe, a wedyn ni'n mynd nôl i'r dechrau. Okay. 0, dim byd. Okay. So rhoi 5, a 5 yn dod allan 10. Dwi'n rhoi minus 30. O. Beth gwyddo fel yna? O, chi'n methu cael rhifau negatif mewn hyn? Okay. Yn yr un go iawn, chi yn gallu cael rhifau negatif. Okay. So, dyna ni. Wedi gorffen y tasg yna. Ac nawr y tasg her. Nawr nes I ceisio recordio'r fideo yma ddo. A nath e cymryd tair gwaith I fi cael hwn yn iawn. A fi heb edrych arno fe eto heddiw. Felly, efallai bydd rhaid I fi golygu y fideo ychydig I cael hwn yn iawn tro cyntaf. Ond gawn ni weld, gobeithio bod dim yn iawn. Felly, fi eisiau creu rhaglen sydd yn gallu lluosi dau rhif. Nawr, yn Iaith Gydosod, does dim, neu hyn yn LMC, does dim cyfarwyddiad lluosi I gael. Felly mae rhaid ni wneud e mewn ffordd wahanol. A gallwn ni meddwl yn gyntaf am beth yw lluosi. Os ni eisiau gwneud 10 lluosi gyda 5, beth yn ni wir yn gwneud fel yna? Wel, beth o hynny'n golygu, mae gen I 5 set o 10. Okay. So mae gen I 10, mi'n adio 10, 4 gwaith iddo fe. 1, 2, 3, oh, hang on. A dyna beth sy'n rhoi 50 I ni. A dyna'r fath o resymeg rhaid ni'n defnyddio mwyn gallu lluosi yn LMC. So fi'n mynd I rhoi hwn lawr y gwaelod jyst I cadw fe fan'na am nawr. A dyna beth rhaid ni'n meddwl amdano. Okay. A beth fi'n mynd I wneud yw fi'n mynd I gorfod adio sawl gwaith a ail adrodd y proses o adio. So mae gen I un greiddiol, 10, wedyn fi'n gorfod adio 10, wedyn adio 10, wedyn adio 10 ac yn y blaen. A pob tro fi'n neud hwn, mae'r ail rhif fi'n defnyddio fe I cyfri lawr I 0. Oherwydd mae'r rhif 0 yn dda yn Iaith Gydosod, ni'n gallu defnyddio fe mwyn Canghennu I rywle arall. So beth fi'n goffod wneud yw'r ail rhif, fi'n mynd I cymryd un I ffwrdd ar y dechrau. So byddai'n 4. A wedyn, pob tro fi'n adio, fi'n cymryd un I ffwrdd. So mae fe'n 4, fi'n cymryd un I ffwrdd, a fi wedi adio 10, so mae gen I 20. Felly mae angen I fi wneud y tair gwaith yn fwy. So fi'n cymryd un I ffwrdd, adio 10, felly mae fe'n 2 sydd ar ôl. Ac unwaith mae hwn wedi cyfri lawr I 0, wedyn fi'n stopio adio. A fi'n gallu allbanu. Felly dyna'r proses. Nawr, ydw i'n gallu gwneud hwn heb gwneud camgymeriad? Mae hwnna'n, wel, rhywbeth anodd a gan I weld. Felly, yn gyntaf, mae rhaid I fi cael y 2 mewnbwn o'r defnyddiwr. So, imp, store, rhif 1, imp, store, rhif 2. So mae gen i'r 2 rhif. Wedyn, fi'n gofyn dechrau lluosi. So, y proses o lluosi. So, fi'n mynd I galw y llinell yma yn lluosi, so fi'n gallu dod nôl I fe. Fi'n gwybod mae rhaid I fi ailadrodd y proses, felly fi'n mynd dod nôl i'r cyfarwyddiad yma. A beth fi'n mynd gyntaf, os chi'n cofio, oherwydd ni'n adio fe 4 gwaith at yr un greiddiol, fi'n mynd I cymryd un I ffwrdd yn barod o'r 5 yma. So mae'n rhaid I fi llwytho yr ail rhif, rhif 2, cymryd un I ffwrdd. Nawr, I wneud hwn, I cymryd un I ffwrdd, mae'n rhaid I ni creu newidyn. So mae'n gafon 1, dat, a fi'n mynd I roi gwerth cychwynnol o 1 iddo fe. Okay.
Wedyn beth ni'n gallu gwneud yw wneud sub 1. So, o ran sut ni'n mynd i rhoi ateb ar y diwedd hefyd, mae'n rhaid i fi cael rhyw fath o allbwn. Iawn. So chi'n cofio fi'n gweud, mae'n rhaid i fi cael rhif greiddiol, so gwerth greiddiol. Beth fi'n gallu gwneud yw cael copi arall o rhif 1. So mynd i storio fe fel ateb. Nawr, ar y ddechrau, dyw e ddim yn ateb, ond ni'n mynd i bod yn adio at yr ateb y holl ffordd trwy'r rhaglen. Unwaith ni wedi gorffen adio ato fe, wedyn fi'n allbynnu'r ateb. Okay. So, fi wedi llwytho rhif 2, fi wedi cymryd un i ffwrdd. A fan hyn, fi eisiau gwirio, ydy fi wedi cyrraedd 0 eto. Unwaith mae'r rhif hwn wedi cyrraedd 0, fi eisiau neidio i allbynnu. Fi ddim eisiau adio un arall, neu bydd gormod, byddai wedi adio un gormod. Felly, fi eisiau gwirio, ydy hwn wedi cyfri lawr o 5 lawr i 0 eto. Os mae fe, ni'n mynd i neidio lawr i allbynnu. So, gan i neidio lawr i fan hyn. Allbynnu. Lle, beth fi'n mynd i wneud yw llwytho yr ateb. A wedyn, allbynnu fe a gorffen y rhaglen. Ond, os ni ddim wedi cyrraedd, os ni ddim wedi wneud y proses 5 gwaith, wel beth yw'r proses ni'n gorfod wneud? Beth ni'n adio? A beth ni'n wneud yw ni'n llwytho ateb. Wedyn, ni'n adio rhif 1 iddo fe. So ni'n adio copi arall o'r 10 yma. A ni'n mynd i ailadrodd y proses yma. Unwaith ni'n gwneud hwn, mae'n rhaid ni storio fe fel yr ateb. Okay. A dyna un peth nes i'n gofyn wneud fan hyn hefyd. Unwaith fi'n cymryd un i ffwrdd, mae'n i'n siŵr bod y tro nesaf fe ddim yn dechrau nôl ar 5 eto. Fi'n storio fe. So fi'n ysgrifennu dros y rhif greiddiol, neu gwerth rhif 2 greiddiol. Jyst i'n siŵr bod yn diweddaru. Mae'n cyfri lawr pob tro. Ddim yn mynd o 5 i 4, a wedyn tro nesaf o 5 i 4 ac yn y blaen am byth. Felly, fi'n gobeithio nawr bod hwn yn gywir, ond siŵr o fod byddai wedi anghofio wneud rhywbeth. Mae cwpl o llinellau mae'n rhaid fi ychwanegu, so rhif 1, dat, rhif 2, dat, ac ateb, dat. O, a mae'n rhaid fi cael gwared o'r maths fi bod yn wneud. Felly, gawn ni weld ydy hwn yn gywir. O, mae un peth wedi anghofio roi mewn. Unwaith fi wedi wneud y adio, fi ddim eisiau allbynnu'r ateb pob tro wedyn gorffen. Mae'n rhaid i fi neidio nôl i lle o'n i'n dechrau lleosi. So, o dim dolen da fi, o dim loop. Bydd y byth di gweithio fel hwnna. Felly, gan i redeg y rhaglen. So, fi'n lleosi 10 gyda 5. A gobeithio byddwch chi'n gweld y rifau yn dod lan fan hyn. So, mae'r 20, mae'r 30, a chi'n gweld y ail rif yn cyfri lawr o 5 lawr i 0. 50, mae wedi cyrraedd 0, so ni'n stopio, a ni'n allbynnu 50. Ni'n ceisio rhif arall. 3 lleosi a 4. Gweld, mae 3 yn cyfri lan, so ni'n mynd i tabl 3, a mae'r 4 yna yn cyfri lawr i 0. Dyna ni. So ni wedi gorffen y rhaglen. Nawr, mae hwn yn rhaglen anodd, a fel ni'n dweud, fi'n credu nes i trio fe tair gwaith ddo cyn i fi gael ein gywir. Ond lwcus nes i gael ein bron o bod yn gywir tro gyntaf fan hyn. A mae'n tasg her am reswm. A mae hwn yn gobeithio dangos chi y reswm pam mae gyda ni ieithoedd uwch, lle chi'n gallu just wneud y rhif yn syth, a mae'r cyfriadau yn wneud hwn dros chi. Ond mae fe'n werth cofio o dan y holl cod clyfar sydd gyda chi yn Python neu Java, mae rhaid i hwn cael ei cyfieithu mewn i iaith gydosod fel hwn. Mwyn i fe gallu cael ei cyfieithu mewn i binary, i deuaidd.
Felly, dyma pan mae'n werth gwybod sut mae'r cariadur, sut mae iaith gydosod yn gweithio. Okay. So gobeithio chi wedi llwyddo i wneud rhan fwyaf o'r rhaglenni na. Sa'n disgwyl i unrhyw'n gallu wneud un lluosi heb help. Mae un fideo arall i gael, a bydd hwn ar sut ni'n gallu cymhwyso beth chi wedi dysgu mewn i pwnc arall, sef ni'n gallu creu patrymau rhifol byddwch chi'n fel arfer yn gweld mewn tygau mathemateg. So gobeithio byddwch chi'n dysgu bach yn fwy ac yn gwella sgiliau chi rhaglenni wrth trafod pwnc arall bydd yn helpu chi gyda tygau maths hefyd. So diolch am oelio, byddai'n gweld chi yn y fideo nesaf.